Nyob zoo na, sim no ces peb los sib pab ua xaiv xuas noj na. Qhib qhib no ces tuaj txog tom no ces xav mov thiab tus na, txog no ces nyab ho ua xaiv xuas rau tais mos wb noj na. Ces tuaj pem toj siab tuaj ces nqhis kawg na, ces no peb yuav noj na. Saib saib peb caum caum peb nrog peb noj ua ke os. Saib kuv tus tais mos do no na. Cov no thiaj cov tsw qab ntag. No kuv tus niam laus nrog peb noj ua ke. Kib kib kom nws kib nkig cov tsawv ces tsau deb rau. Lub nyob yau tim qhov chaw si tid puas yog? Qhov chaw muaj cov maj phaub txoj kev zoo nkauj puas yog? Tam sim no ces tais mos yuav los txhab deb rau na. Qab tiag, tag nrho. Ces tam sim no ces tus nyab yuav los tsaug cov zaub no na. Kuv tus aib nkawd qhov chaw nyob ces kuj tias ok kawg nkaus, kuj muaj qhov chaw ntxuav tais diav tib si na. Cov no yog pob no yog pob xej kom na, pob ib tug ntiv tes ib tug ntiv tes. Yuav muaj txhij muaj txhua. Ntawm no yog hnab ciaj ntsws, hnab no los na qab tshaj plaws. Tsaug cov zaub na. Koj muab tsaug zaub tas yog? Peb tab tom yuav ua. Ces cov no, hnab no hnab lawv di. Peb ob peb leeg ces peb sib pab ua ces kuv ho tsom me ntsis me ntsis rau peb saib os. Nyab ho yuav los muab cov nqaij no ua cov kua qab qab thiab na. Ces nyab ho yuav muab tso rau hauv lauj kaub ua xaiv xuas no na. Ces qab tiag tiag, kua liab ploog, lub lauj kaub no mas ceev tshaj plaws. Muab hau khaiv, lub hau muab hau cem mus, tsis hau cem os, hau cem muab do yom, muab cem muab do yom, tais mas yom. Cov no yog zaub tsw theem na. Cov no tsis yog zaub tsw theem, cov no zaub tsi los? Zaub cov no zaub txhuv ntuj, kuv muab hu zaub tsw theem hais tias. Ho cov no yog dab tsi kuv tsis paub npe cov no. Los, muaj txhij muaj txhua npaj no, noj npaj no thiaj qab na. Es tso me ntsis me ntsis rau peb saib. Xaij lawm. Nyab ho yuav los ua no rau peb noj, tsom nyab tsaug zaub. Ib tug ua ib tug tsom na, nej twb pom peb ua li cas na, tias vib thim ua li ua li cas ua li cas. Peb noj ngaij xwb lauj peb no. Cov zaub ko, cov zaub ko mas nyob tib tug nyiam tib tug tsis nyiam thiab yom, yog. Cov no zaub txhuv ntuj na. No na, ces kuv los muab lauj kaub cem coj, ces kuv tus niam laus ho yuav los muab cov no rau. Xej lais lais, xej lais xej lais na. Rau kom ntau zog twb laib. Hnab ko rau ntau thiaj qab lawm. Ib pliag tsis qab mas rau dua. Laj tos npau kawg na kuv na. Kuv ua yam mi nas nqa rawg noj tau. Muab kawg rau na, rau lauj kaub no ok kawg. Cov no ces yog cov zaub na. Rau qhov tias nyob tsawg tsawg zaum thiaj li muaj, ntev ntev mas nyob coob coob ib zaug no nyab yom. Yog npaj no thiaj nyob txhij no. Yog. Tais mov hnab no, hnab ntxim qab tais mov. Cov zaub puas xuaim na? Ntsib mas tsis muaj tais tso yom. Tsis paub li, twb nug nyab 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 tsis paub. Txaus txoj los no twb yuav tau ib xees tawm, ntshe twb xav tau ob xees tawm peb xees no. Tas las qhia peb txoj noj tag. Nab, poj fais kawg nkaus cov mus tsis ciaj a. Ua txob no tuav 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 ces lawv muab kib thiab, lawv muab Tais zoo yuav muab cov no hau na. Peb noj mas ntshe yuav qab heev os. Mob caj pas tag, cov hauv cov dej nab kuab no tag ces mob ncaj dab tag. Noj no nco tas las kawg tas las. Koj tsis tuaj, koj tuaj ces koj nrog peb noj ua ke, nco koj ua rau peb noj. Es cov no yuav muab ntshis na yom. Kuv nyob qhov twg tuaj thaij pom thiab tag nrho. Ces nyab thiab tus nyuam nkawd ho yuav los Muab cov no ua ces sawv daws sib pab ua. Tus mos koj nim khaws noj cov kos thiab. Kuv npaj noj kuv tsis tau noj dua. Koj twb tias koj yuav muab koj lub cov plaub rau Tsab txiav ne. Tsuas tej ib puab tej no ho yuav los nyob yom, ib sij ua tsib phav rau yom. Ua nyob ib xees lwb tag li. Ua nyiaj rau 15 phav tsis ua tsib phav thiab. Nej ua npas tis na. Raug, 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 me ntsis los lawv tsis raug. Nyab ua qab qab peb noj, nyab ua cas peb noj li ntawd na, kuv mas kuv tsis txawj ua thiab ces ua cas noj li ntawd na. Ces nyab twb nqa cov khoom ub no coj tso nrad tag na, ces tus no tais mos yuav npam nrauj. Cov niag hauv koj tos npauj npam nrauj thiab tais mos, cov niag koj me ntsis cov. Ntxim qab kawg nkaus li. Pab pliag npau mas mam tso peb saib dua, cov no cov zaub nyab tso los na. Ntxim qab kawg. Zoo nkauj tshaj plaws. Ces muab cov zaub no tso cia na. Qab tshaj plaws. No yog cov khoom ub no na, peb qhia no tso qhov no, pliag ces npau ces peb xyuas kiag. Seb tais mos zov rawv tais mos tsis sawv tam sim no. Cov es tsis txawj npau ne, laj tog qhi lawm, zov rawv lauj kaub no xwb lauj. Nyab ho yuav muab cov kua txob no lais ua kua ciaj na. Ua laus tham ma das koj. Tam sim no nyob yog kua txob xwb no ua cov ciaj no ntau zog. Koj txhoov laus li ntag. Kua rhuav nyob sab tim lub cov khau tim suab. Thiab tim ub rooj. Tuaj tas li tej tas los. Ntxim qab tshaj plaws li. Cov kua mas khiaj kua tiag tiag. Puas qab? Neb puas tau rau ntsev peb nuam rau hauv ntxiv hauv? No tsis zeeg. Nyab yuav, nyab yuav los Ntsuab yuav tsis paub. Ces nws noj no kuv yuav. Tej zaum vas thib 30 mus pem tsev tuaj ces vas thib 2 kawg ntawd mas pais hauj lwm. Tos kom koj tij nus phav nws nrog kuv mus pem tsev, wb mus saib seb lawv puas tau txhub av rau kuv qhov, ib qhov kuv yuav ntawd ces nws muaj ib sab nrad lawv khawb hoob mus ces nws khawb hoob mus sab nrad ces vas thib 30 nws phav ntawd ces wb mam li pais. Vas thib 30 tej zaum lawv phais phob tas, rau qhov tias hnub no vas thib 27 ne. Yog kawg. Muab cov diav loj ko los kuv siv cas kuv nqhis lub tias. Ho nceb kom siav zog rau mam noj thiaj li tsis xav xeev siab. No peb noj zog cas los ua kuv maj hau kiag no kuv noj. Kuv tsis kev nyiaj los them koj niam tij. Rau qhov ntsev qhov peb noj ntxiv. Ua kom peb noj plaub hle kiag. Kuv plaub tsis hle kawg thiab, kuv mas do plaub hau deb tiag koj thiab. Kuv yog pav plaub yam koj mas kuv ob qho no do deb yam koj ntawd. Koj mas hau nceb twb tsis hau zaub thiab tsis hau cov tod li. Nws hau qhov nws xis kiag xwb os. Hau tag nrho ib yam ib qho ib yam ib qho hau zaub kom ntau zog. Tau, ib pliag peb npo ib txhia noj tas rau. Puv puv kav liam mas. Tsis tuaj no koj tsis ua ces ua zaum no ces tas zaum no. Nqhis nqhis qhov ntawd los xiab. Ces cov ciaj yuav pab koj na. Cov ciaj muab hliv rau, hliv rau lub tais ces nyias mam li tov tau nyias lub phaj. Seb mas hliv tas los kuj tas, tsis tas los kuj tsis tas. Peb zaum noj. Los au tais ciaj kuv do ntawd na. Daws peb noj ke tais mos thiab kuv tus dab laug Nchai thiab Ab Me thiab cov phooj ywg sawv daws peb noj na. No yog Aib Nus. Daws peb noj ke os, npau xwb na.